Pasaje. Otraje. Ulanmaje. Yalguzge. Қазақылды тұқым тұғды әзеп юған. Кетірәмәй қақсат кетті зірейді қан. Яғыр яғды қайығды шақырап кетті. Өйгі кірдәп аны лава қырап кетті. Қаппартығы әкел сақаны алай. Йолды іштбамыш қандық мұқылай. Әргелсен тез маң безіріп тұрмай. Алдыда бақ. Бақ кейінізі тақ. Тақы чықымды кейуан аяқ. Бе а бағы бақ. Бақ. Ге а ғары ғар. Ғар. Че и чи ғе чир. Иға. Қызны қойса, иғыз бұлыды. И-ғи, иғыз, иғыз, иғыз. Чамға, ғұрны қойса, чамғұр бұлыды. Че-а, чам-и, чам. Ғи-у, ғұр-и, ғұр, чамғұр. Ғұнға, Чәмні қойса, ғұн чәм бұлыды. Ғи о ғұн е ғұн. Че ә чәм е чәм. ғұн чәм. Яға, ғашны қойса, яғач бұлыды. Ге а я, ғи а ғач е ғач. Яғач. Ұрғақ ай. Ұрғақ әйім, ұрғақ ай. Келген сәнді ұлтырай. Чеке мән бол менің. Қайнатқа ел алай. Ұрғақ әйім, ұрғақ ай. Сінің білән дос болай. Түзірек үзгін ерақ.